Omugaso muya omwanchu muligere begitaseni kia Ndizi TV naende nenga kiengia tukumerana asemesa ya Amayia Chinsa Isano na Ibere nyorabano nechitariki isato chumatenyo gatano na gatatu omwaka wechiribu Ibere na merongo ebere na isato engakiara etiro mwanchu muligereria tutana kumerana asemesa yeiga kolenda sengenchu buyobonyasae naende tumeranire egere togendere kumanyania ali agenderete gwateka ime na isiko yorongora Gusii ase igongo kwaregania senchira ya bene naende ngotebibuna na kwareganire kegima asomoyo bwogwancha kabisa nyara ko bamona intwe goika omwelio ne areganire bono korugaiga ase studio nyare ko bagingo komanyia nararia yagendete gwateka ime na isiko yorogongo rwa Gusii nyorabono mwanchu muligereria nabakogendera gutubwatya wetera senchira yemitandao Ndizi TV News digital nsemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube ende nabogo tweet at Ndizi TV News osotomekerangererikia obotambe wetera senamba yesimi botambe ekoba ase TV yawe igabona nakwareganire kigima egerto chake korubono mpaka omwelio bumurubelio bwa Amayia Chinsa Isano na Ibere nakwareganire atalimake inyora litkolia rero omuraibu ense Dr. William Ruto nigara se county ya Machakos ensemo ya konza asa kwena na echata Chinsa University ya Chinsa University yuego chaki walitkulia lero ya University of Kenya abu asanye igwire bene eliegendrego koraimero bule yabo buna butambe nakwareganire toichiko ya manya senchira yo bwenge nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita Mwanchu muligereria toya chake korwase ward ya Ichuni kolende olitokubwaterana korwase nsemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta Abigail Nyanchama nero kwenekia chibicha na mariogi aweikeire asenchira yobo ikirano Omo MCA korwase ward ya Ichuni Wycliffe Siocha nigobono achagetio morobelio bwokorwa bokoreri no bogwenia amono kolingoli gwa kwa maiso gochasa bamenyi be ward yo ya Ichuni ekerobono bakubwaterana nenyagitari ya Oasis bunencheremo yokobaikiraneria amagenderero abamenyi be nsemeyo ya Ichuni boigo Siocha nigatebire buna omobaro monge bwabamenyi nigobe sokirie mnenchere moyo kolingoli gwa gosimba bwatu muchando bwa maiso asatebire kene na cheko genderera nimerobelenga buneyo bunenchere moyo kokora umuchando bwa maiso muri Mildred Momanyi nagendete kubwati robotirwa senchira yoboikira nukolende tanyole nkwana yomo MCO yo Wycliffe Siocha na lichkoriare rontwa gwate exercise kya ngeki yasana exercise kiarenge takoranga bantu bitongonyora bari screening ya maiso amona bari babwate issues chia mauga na litukole rero kwetana na asebinyoro bitu twanyora abantu barabange chimibere abo baicha bakora screening ngega barigerirwa na sabanda abo baicha barigerirwa gaiga abantu babwate issues chia maiso igo barenga about 76 n'abantu abagekere barigerirwa mbarba batukana babwate issues mbarba babwate issues chia cataract babwate issues chia press myopia abantu 45 tobata abantu bande babwate issues chia amauga that is orthopedic barenke abantu banyorekana babwate issues barenga about 43 bali banyor babwate issues chire corrective mba konyo bategurira babwante kokora bare bategurwa no ichinyange as measures choko bakonya issues babwate na moga na magorabo then abange babo barengechi set ya ange 62 to 82 years abatuka babwate issues ya 43 babwate issues ya orthopedic and then over the 43 again what issues which can only be addressed through amangana yogoteva yokumana seke Gusii, that is I think surgical
So those are the possible cases na kendo na noti asaba 15 because na renge kini komanya about abantu babugate the cards chene chaibo sen insurance chiraba konyo they were about 7 igo tubugata ngabantu 8 babwena takonyora the antation ya medical antation ya koreru ukomano lakini batabugati even on each card anene mono gendo na renge Emebere y'abasacha babere b'emyaka ya igatwa nigo yatuka emambia ya lero nsemo ya Nyansira Birongo ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii asemebere yo yabwate chingoma chintindi asemetu yabo nabo igo nigo yasibire ne chingoli ase amagorabo abamenyi korwa senseme yo nigo bakwano mondo komonene buna bakwene kya chinga kyumurikyo ito Josephat Hamisi agendete kubwatyo robotyo ase nchira yoboikirano ase babekire mbarabare nipara. Inchengoro kwa Evans Mix Ombati, chairman ya community policing, sero Kisii ya Birongo. Obo ichana na kumirie, ni fakti bona raide kwa kirisi imi, nga abantu mari bagentire sekenyoro kyane. Amaene na achire, ayikire gahe bate, anyore nekene abana babire bayitire. Abana bayitire ncherembe. Bono njetimanye dinga inkindi ateri abantu. Ekyagera twabawonyire boira abana ababakega kimogokina irense ngora kalibike kamoranje abana baitu abana bakisana twasebe timambya bacho tokonya no kubyo konene ondi bwensi obwatoko boko kubigaki enjera abana abanyini njere nchabu nagechiwe inabango buno mwanone abantu bane balingo gambira gaki unere sabro kese die ya Nyansira iga Birongo bumwagi gaki mwari wancha abana baitu moire mago Mwanchu muligeli roboti uruno chikoronyora senchira yoboikirano kerekoraga ensa eyemo yabono botuko asa mangana ito ya Amayia aya Chinsa chiko bwatya utikana yo mwanchu muligelia eyemo boika ase bunge ya Kitutu chache South ase ward ya bogeka ase kenyoro kyairianyi abo ase amate yo mugaka James Nyabuto kumochengera ase wetera makonwa mange asobogima bwae gati yabo oborwaire obwanyariko bagakomenya nabo ase myake mingi bono koerera amate yo nige gwakiranya saingambia mono asomwako yo James kobwa oborwaire na ende na wakangambia mono anyariko bakaweikia emyaka 50 no roboti urwo ndogendereire korosibwa no muliko ito Dipon Asanya Litukulia rero nalio nakurire emyaka 50 nomo na ibure tuchitarikibero mutinyu 8 mwaka 63 kumwakira Nyasaye buya nerio agenderere kondenda mwana oyone atusandite nonyenka keralengo moke twalinga nomugako mni twali ko ganda paka sunikanere unko buguri korosa nero mabuguri ni wonde no mogoko manena mono akorire ekeganikia ye na arwarite amatuko kete magega alizaliwa na vile alikuwa anateseka tangu kuzaliwa mpaka siku ya leo. Nasema ni asante sana kwa kutualika, tumekuja hapa na ametuambia. Baada ya hiyo tunashukuru Mungu aendelee kumuongeza miaka na miaka mpaka sisi tufike miaka hiyo. Ende bora mwisinge ya Nyasaye muna mutugete na ndaka muwaye bisyo byoko munyura kire ngaki ikiagera tuacha gaiga tuacha somo yoyo mbiya mano sana Nyasaye kubwatisi na ndaka komenta matuko Muraiwense Dr. William Ruto nigo asomo basolero arase county ya Machakos ensema ya konza ase okoena na echata gochasa University ya Open University of Kenya eliecha ke koena na obokoreri bwabo ase nchira yoboikirano ke masomo
boigo mwaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu nabo bisabande korwase wizara y'obachenu baikirana asensemeyo moyego agenderete asebono yaturarorana ki omoyego yogenderete asensemo ya Machakos. Thank you very much. Ladies and gentlemen, we may appreciate it. Thank you very much. The next instrument of power is the mace. The mace is the symbol of the Open University of Kenya's internal authority. Traditionally, the mace was a weapon to protect the king. Later, it developed into a highly ornamented staff made of metal or wood. It is carried by a designated official of this university, usually referred to as the mace bearer, to represent authority. It is normally carried during formal academic events, such as conferment of degrees during convocations, and it may now transfer. The next instrument is the logo. Abobisa abuba okora emirimo asensemo ya marimo aiga Kenya au bamanyekanete buna surveyors asomonu bwe Kenyamuriro nigo bamochigwe asogwitekiranie emirimo yabo bune bwenerete aseboigo bamochigwe asokobwateranigwa nebikore byoboibi bwa marimo asense ya Kenya nigo bono basemiwe ochaka gotumia ka chinchira chekerero asokogachamangana yengencho asobokoreri bwa marimo aiga Kenya nigo ayo agenderera ase county ya Mombasa asibagenderete kumerana na kwegwa maigerio igoro yobokoreri ibwe mirimo yabo. Good morning, everyone. You go to Kitengela, you go to Kilifi, see the many land conflicts that are there, double registration of land. How did that happen when you leaders were there? How? How did that happen when you have ethical standards within the survey and land valuation? How does it happen that a single piece of land is valued by 4 surveyors and one says it is 2 million, another one says it is 30 million, another one says it is 40 million? Is it voodoo or science? Nchi haijawekeza kuweka records ya land digital, ikuwe transparent na ikuwe secure. Ukiwa na records ambayo iko secure, unaweza track nani amefanya nini kwa hiyo registry, unatoa hiyo changamoto. Obonia abo mariogo yogotindia no gotumeka masakara yobolimo gosa masakara bandia gosoa na gosoka korwa sense ya Kenya anene ase emebaga bono iyonere mirmegendrete egento kiagechire serikali mono ekikeire bono ewizara yobolendi bwaime wetera omorike monene bwenseme yo Raymond Omolo nigo bona araririe buna Mokenya nde bwensi oratogekane ka gosoa na gosoka korwa sense ya Kenya otumeka masakara yobolimo nigagucha kwimukeriwe getambo kiregetindi keri chiko bunenchire ya moyo kobeko borendi asemebaga asense ya Kenya. Something is not working within our multi-agency framework, and the specific agencies involved, we have to up our game so that we significantly bring that down, because the whole point is, one, we must be able to facilitate trade and genuine trade at that, so that we don't lose revenue. There's really no reason why a truck would come and park there for 12-14 hours, and that truck, had it been cleared, it would probably be in Mombasa or somewhere else, loading again to again keep moving across. So the issue of scanners certainly top on our agenda. Na basaye korwa se county ya Samburu nigo bono baburire serikali anene yense ya Kenya amone serikali ye county ya Samburu ko bachinga kichinyororo asoko baroseria amabaga yemeremo
gokwana n'abaliki bamang'ana basabo nigo bamochirie serikali ase ogotabainyora na koba mirimo ekiagera abange babo nigo babwata masakara ayo banyarire ko bagokora chisukuru korende nigo bare ase chinka gokora ebibarua ebikebike bunenchereye moyo kwenyorere ng'eria ya kera rituko nigo baburiria barayi bonsi gochamo bunenchereye moyo korosia mabaga mono ase nsemo ya Samburu egento batebire nigo bagotigwa magega mono ekere korenganiwa n'abasae korwa ase chikaunti ao kama kitu kama 5 years sijapata kazi, so imebidi tu turudi kwa wazazi tuko tunang'ana na hapa hivi nyumbani. Mara mimi natafuta mzazi natafuta, tukikuja jioni tunakutanisha hiyo unga. Nachika samaki, nafanya nini? Yaani ndio kazi imekuwa nikishinda, nikienda nikicheza mpira, nikifanya nini? Ndio ni break ile monotony ya kukaa bure. Sasa ningeomba tu kama county, kama kuna mali ningepata kazi hata kidogo, ningefanya tu tulisi, ningekonga familia kabisa. Na ningesaidika hata mimi pia, hata mimi ningeimarika. Ningekuwa kama wengine ambao nabo bisaba banyanyimbo korwase county ya Embu nigo basiekire na kobeka biara ebinto ao ebigotumeka korosia amarua tancheri ase nyombemo asensemeyo korengana na barabwo nigo baegwa ebimonyo na bamenyi korwa sensemeyo buna enyombe monera roro eyue korosia marua yu atancheri nigo batebire serikali nigetene inebene na koba maiso kwene kiabuna ngokora bare oboengi wa marua atancheri yechanga na marua ndonsi aliakanire na serikali bunenchereye moyo gokonya ekegoriegeke ekio samatuka wango iga beswananiri no botumeki bwa marua atancheri na boigo amariogo yogotindia kupata kwamba kuna chupa ambayo ni karibu 350 500 ml imepakiwa tayari. Alafu pia tumeweza kupata chupa zingine ambazo ziko empties karibu 1200. Alafu pia tumeweza kupata kifaa ambacho kinatumika kuseal ile pombe bottle tops. Tumeweza kupata pia sukari nguru karibu magunia 4. Tukaweza kupata pia molasses lita 10. Na tunaamini kwamba hii ni baadhi ya zile vyombo ambavyo ama bidhaa ambazo zilitumika katika kutengeneza hii pombe. Mwanju murigereria chideka ni 15 igoro ye Chinsa Isano na Ibere cyabano mubaso na bwono ngo ikira omwelio bwa Amayia Chinsa Isano na Ibere asenchera yo bwenge korende to baisa gusuke kyagera na inde chikoraga Chinsa 10 no chie konyora yo mona yanda mange asenchera yo bwikirano inyora abaliki baito nigo bali Chinsemo ao kwene kianko ya nyororonsi buna wateka korwa sorongoro Gusii na isiko ya Gusii ase mitandao no tole Ndizi TV News Digital nsemo ya Facebook abaiga nsemo ya YouTube no tole na Ndizi TV News ngwakangambia mono asogo sangana inche ase mesa ya Amayia Chinsa Isano na Ibere olia to wateranire komo koro ase mesa yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta Nolio enekire kwa yanyorironsi gwetera senchera ya Mariogi ne chibicha nigakoro kwa Abigail Nyanchama na inche nako yaletera senchera yobwenge nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.